Azul, axir fell-awen, ya sslama-nwen, i wigad i yi-ttrajun, i wigad i d-isteqsan fell-i, i wigad i yi-d-innan ncedha-kem. De toute façon, aṭas i d-mmugreɣ, aṭas les commentaires i d-iqqaren anida-kem, ncedha-kem. Ad wen-d-iniɣ aql-iyi dagi, ayɣer ɣabeɣ, ur ẓriɣ ara. De toute façon, ad wen-d-iniɣ aql-i uɣaleɣ-d ɣer-wen, ncallah. Am yal tikkelt, akka i wen-d-qqareɣ, ncallah. Ncallah ur ttuɣayeɣ ara ad ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ad s-iniɣ isem-is Karima, Kahina, normalement, Kahina si Ziralda. Ad s-iniɣ commentaire-inem yesseḍs-iyi-d aṭas, aṭas. Acu i yi-d-tenniḍ? Tenniḍ-iyi-d tettmenniḍ kan yawen uzemmur. Safi, tenniḍ-iyi-d kkes cola cuisine, err cola uzemmur. Wallahi lɛaḍim ẓriɣ ttruɣ si teḍsa. Vraiment yesseḍs-iyi-d mliḥ commentaire-inem. Ad m-iniɣ ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Ẓriɣ tcedhaḍ-iyi. Tenniḍ-iyi-d ncedha-kem, nebɣa ad kem-nwali. Aql-i uɣaleɣ-d ɣer-wen, u ddiɣ-awen di lebɣi. Ass-agi ddimariɣ s la vidéo n lexya, tikkelt nniḍen, promis, ad am-d-xedmeɣ la recette n lesfenǧ, ncallah. La vidéo d-iteddun, arǧu-yi, wa m-tt-id-hduɣ di lxaṭer-im. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحبائي نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف. صح غبت عليكم كيما العادة، نروح نولي، نروح نولي. كيما يقولوا الغائب عذره معه، الغائب عذره. Netta kan i t-iẓran, netta kan i yeẓran ayɣer iɣab. Kul yiwen s الظروف تاعو، كل واحد بالظروف تاعو، كل واحد كيفاش يحس، كل واحد، donc على بها نروح نولي، نروح نولي. Donc إن شاء الله بتشجيعاتكم، بتحفيزاتكم، بدعمكم راح نبقى ونطول ونقعد ندير لكم فيديوهات شابة إن شاء الله، فيديوهات تاع الطبخ كيما زمان، وفيديوهات من الحوش ولا من الحقل، surtout surtout هذه الأيام الحقول زاهية. Donc كملوا la vidéo تاعي، شجعوني، دعموني. Atan, am akka twayam tuɣayin-inu, mačči baṭel, uɣaleɣ-d i wakken ad tesfaydim, wa testenfam, wa tekkrem ad txedmem i wa kunwi. Axaṭer nint tura d yawan n yeqwiren, d yawan n tuẓut. Aṭas ay steqsayen acu teẓẓun yawan-agi. Yawan-agi d yawan n tuẓut, lbaṭaṭa, yawan ibawen, yawan tjibat, yawan lḥemmeẓ, yawan ticcert, acu nniḍen, leḥcawec, par exemple, céleri, lmeɛdnus, lkusbar, isem-is, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, lleft, lkrumb, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan yawan-agi, ahen tzerɛem. I wakken ad ahen-id-tekksem, wa tferḥem yes-sen, wa ahen-tesxedmem di tkuzint-nwen. Ad wen-d-iniɣ, ulac am wayen ad d-tekkseḍ si yexya-inek, ulac am wayen ad d-tekkseḍ teẓẓiḍ s ufus-ik, d winna i k-yesferḥen aṭas, waya d ayen ad d-tawiḍ si tḥanut. Am akka twayam, ad nxeddem, ad nettemberrez. Safi, kul yiwen izha di ccɣel-is. Argaz-iw ihegga-yi-d akya i wayeg neẓẓu, ixdem-iyi-d akk s utraktur n ṭuṭaḥ. Nekkini s-d-kkseɣ akk leḥcawec-nni icemten, axaṭer mi teẓram, safi yeqqur akk usaɣur fell-as. Safi, ahi d-kkseɣ i wakken ad yefsus wakay, wa ur yettacar ara tursaḍ. Dagi d nnhar wayeḍ-nni, de toute façon, mi d-ruḥeɣ dagi neẓẓay baṭaṭa tamezwarut, am akka twayam di lǧiha-yagi. Semḥet-iyi. Safi lǧiha-yagi, safi neẓẓa deg-s lbaṭaṭa, safi ilaq ad s-nerr leɣbar. Tellement iḥecruref cwiya, iwɛer-iyi amek ad d-ɛeddiɣ s wadda, ad s-d-rreɣ leɣbar, safi s-ṭṭeggireɣ kan s ufella, i wakken-nni ad ɣummeɣ akk ijerdan-nni s leɣbar. Safi yeqreb anda nesmiri. Amek, wigad i yi-ttabaɛen teẓram akk nesɛa lmay, donc nesɛa iɣbar. Yawan-agi ulac wi yettɣimin, safi seg umecṭuḥ-nneɣ ama d ameqqran-nneɣ, amecṭuḥ ad iɛemmer, ameqqran ad yettawi, wayeḍ-nni ad ineqqec, safi nettemɛawan irkelli i wakken-nni ad tifsus teɛkumt, yeɛni imecṭaḥ-nneɣ ad ḥefḍen, axaṭer nit ma yella kra ur ḥfiḍen ara, daɣen i tamurt-nneɣ ulac wa tt-ixedmen après. C'est pour ça ilaq ad ggaren afus, wa ad ḥefḍen. Akkagi, en cas où terra-ten tmara, ad ilin ssnen u ḥercen. Daɣen ad wen-d-iniɣ ma akkagi s leɣbar, Magi, safi, rrezq yettenkar u yettuɣal yettak-d lxir ameqqran. Safi, puisque yella, donc, nettprofiti wa ad nxeddem yis tamurt-nneɣ. حبيباتي، كاين اللي عندهم حقول وما يستغلوهمش وما يخدموهمش، يخلوهم هكذاك يضيعوا. أنا نقول لكم، ما فيهش تعب بزاف، surtout كي تخدموا قطعة صغيرة تبداو بيها. والله العظيم نهار تبداو بشوية ومن بعد تشوفوا النتيجة تفرحوا بيها، العام الجاي تخدموا كتر، العام اللي يجي موراه تخدموا كتر. Donc هذا الشيء يحفزكم وتحبوا الأرض، وكي تشوفوا تجيبوا منها غلة كبيرة والرزق كبير وتفرحوا بالمذاق تاعو. Donc هنايا يحفزكم باش تخدموا وما تهملوش الأرض تاعكم. كاين حل واحد آخر، par exemple اللي عندهم، ما عندهمش les terres، ما عندهمش أرض ويحبوا الزراعة، حكموا باسينة، حكموا بيدون، حكموا أي حاجة في البالكو ولا في la terrasse ولا في أي هكذا le coin، dans un coin، كي تعمروه بالتراب وتخدموه وتزرعوا فيه النعناع، تزرعوا فيه شوية حشاوش كيما الكزبر، كيما المعدنوس، وتسحقوهم في الكوزينة تاعكم. Au moins تشوفوا شوية خضورية، والله العظيم حاجة روعة، روعة والله. كي نخرج أنا للحوش نحس روحي خفيفة. كي نكون في الدار ندور ندور نحس ما نخدمش بزاف كيما نخدم في الحوش. هنايا نهار آخر، وقيد نهار جديد داغني، ثاقي داغن د الجهة ثايضنين. صافي، تقول نعد شوية البطاطا، صافي، إيا قاتي دا نزو داغني. En plus داغني وندينا يوث الحاجة، ماشي غير زيكني، زيكني لا يعثب، أتنقشط سوفو، زكا يقو، ثورا إلا تساوي، إلا تساوي، surtout التراكتور ثاقي ثاتو طاحت، نقش تيحوض دقيقة، دقيقة كان يكون أمزيكني نهار ننقش وحدس، نهار توزوت وحدس، parce que زميضة تخمض les deux à la fois، خاطر يعثب. صافي نهار نقول يا تنقشض، c'est bon، أتنقشض، نهار نقول يا تزوض، أتزوض، mais ثورا، non. ثورا، même pas نص ساعة، أدكفوض، même pas. أدكفوض، هي دكفوض وكسنقش. صافي كي ديكوري، يطاس الوقت، إوا كني، هي تزوض وتكسض الشغل. كاسك حقيحة. حبيت les photos. حبيت les photos كيني. حبيت les photos. تميني، إني داخل، إني داخل. قادومي. أني يري، أني أنا. أخيرا تبعتني له. أخير، أخير، أخير. بقيت، بقيت. أخير. كبكاري سياشي تاعي. أخير، أخير. فوار، فوار. مزمير غير. Voilà. كنا تحرشت نينا. كنا تحرشت نينا. كنا خير. إدوثا فحال. Wagi daɣen i d le troisième jour, wagi d nnhar wayeḍnin, safi, newwi-d cwiya lbaṭaṭa tazeggaɣt, axaṭer netteẓẓu tacebḥant-nni. Taseggas-agi newwi-d tazeggaɣt-agi, ncallah ya Rebbi ad terbeḥ, init-d akk amin. Dagi, ad d-ddmeɣ iɣiɣden. Iɣiɣden-agi ḥwaǧeɣ-ten, wa twayim après ad sen-xemmeɣ. Parce que amek i nexdem, tellement meqqrit tbaṭaṭatin-nni, nebbi-tent mnaṣef. Safi, au lieu ad neẓẓu tabaṭaṭat d tameqqraḥt, llan sin yemɣan di les côtés. Donc, nebbi-tt di tyemmast i wakken ad d-nerbeḥ lbaṭaṭa, ad d-nerbeḥ la quantité. Safi, dagi amek i xedmeɣ, wwiɣ-d iɣiɣden. Twayem amek i xedmeɣ. Anda akken llan akk sin yemɣan, di lǧiha ufella akked lǧiha n wadda, bbiɣ-tt di tyemmast, i wakken nniɣ-awen ad d-rebḥeɣ lbaṭaṭa. Tura dagi amkan-nni acebḥan i bbiɣ, ad samaseɣ d iɣiɣden, akka i yi-d-tenna temɣart-iw, tenna-yi-d zik-nni, akka i s-nxeddem. Tenna-k wa ad igezzem, wa ad t-isɛedday akka deg iɣiɣden. Nekkini pour moi, ayɣer? Parce que ma ad tt-tgezmeḍ, ad d-ffɣen akk waman-nni yellan daxel lbaṭaṭa. Donc, bac ad sekwen amkan-nni, Ad tessekweḍ, ur ten-sɛedday akkagi deg iɣiɣden, i wakken ad teṭṭef tbaṭaṭat-nni, wa d-imɣi yimɣi-nni, wa ad terrayusi tbaṭaṭat-nni ma d-temɣi. هنايا حبيباتي اليوم الثالث، حبيت نشرح لكم واش راني ندير. هنايا جبنا بطاطا كبيرة، donc وين كاين الفروع من الجهة الأولى والجهة الأخرى قطعناها في الوسط وربحنا البطاطا، ربحنا كمية البطاطا، والصغيرة خليناها كيما راهي، كيما راكم تشوفوا. وهنايا راني نرمدها في الرماد، voilà. كي نشعلو الحطب هذاك الرماد، نحكو البلاصة البيضة هذيك وين قطعنا البطاطا باش ما يخرج كامل الماء اللي داخل البطاطا، وكي نغرسوها تخرج حبة البطاطا كبيرة كما راكم تشوفوا، وما تفسدش في الأرض، خاطر لو كان نحطوها directement هكذا بالك تتعفن في الأرض وما تنبتش. هنايا نحموها باش تحكم روحها اليوم، إيوا سمع دماغي، voilà، تقلي بغا يهضر، عرقنية، donc خيرية، أثيديني هكايا. صافي، هكايا، تسعدي غوك غيغدن، و أذ روحغ حتى دزوغ أساقي وحدي. اليوم هذا كما قلت لكم، اليوم الثالث، donc نكمل غرس هذه الكمية كامل وحدي. مع كاين الشميسة بزاف، والله العظيم صرعت. صافي، رانا نبروفيتيو parce que لو كان طيح الشتا لازم تلقى البطاطا مغروسة في الأرض. صافي، خيري بروفيتي نهارني، زغتيد ويا، أما يوث وكفور أذ ندمغ، أسيني غا لو كان تيد-زيغ، أثا ثيثا يوفا-تيد وكفور ذي القاعة. Nettkiya ɣef Ṛebbi ur d-imariɣ, iḥiɣ siyaqi, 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 de toute façon, imi yenqec bien, ur sfaqeɣ ara irkel, iǧǧa-d, txedmeḍ imerjan, ad teẓẓuḍ rapidement, ad kfiɣ-tt-id, صافي, il suffit kan ad tettkiyeḍ ɣef Ṛebbi, ur tɛemmdeḍ ɣef Ṛebbi, kullec ad ifru. Dqiqa, ad kfiɣ-tt-id, malgré que nniɣ-awen yella yiṭij, mais xas akkenni, xedmeɣ-tt-id, smeḥt-iyi kan dagi tebɛed-iyi l'image parce que, ayɣer? Parce que nekk ara yettfilmin, ur faqeɣ ara, serseɣ tilifun, u yacu ay d-ikunṭrulin belli beɛdeɣ neɣ xaṭi. C'est pour ça i tebɛed, rǧut ad wen-d-sqerbeɣ akka cwiya la caméra, u ad twayim anda akkenni i d-ẓẓiɣ i baṭaṭa, amek i tt-ẓẓiɣ u amek i tt-ɣummeɣ. Atan ciṭ ciṭ, mazal-iyi-d kan ciṭ-agi tura ad t-id-kemmleɣ. Atan amek i xeddmeɣ, xedmeɣ ajrid, umbeɛd syin ad xedmeɣ imerjan akkagi. Nniɣ-awen weḥd ara ttfilmiɣ, c'est pour ça ɛewqeɣ. Ad ttɣummuɣ akkagi, ad ttɣummuɣ akk, ad xedmeɣ imerjan, umbeɛd ad tt-id-ɣummeɣ, yeqqar ad sxerbeɣ ajrid-nni. Voilà, ad tt-id-ɣummuɣ akk si yeryaf-nni ad s-d-jebdeɣ akay. Umbeɛd syin ad ttɣummuɣ akk, wa ad tt-qeɛdeɣ. Atan dagi qrib kfiɣ, mazal-iyi-d ciṭṭaḥ kan, u ad selkeɣ. Wayit acḥal i d-ẓẓiɣ, Allah ibarek, ncallah ya Rebbi aseggas-agi ad terbeḥ. Mazal kan ad s-d-nawi leɣbar, wa ad d-iwet ugeffur, ncallah, wa ad timɣur. Nniɣ-awen mazal-iyi-d kan la quantité-agi, ad tt-id-kemmleɣ, wa terbeḥ. Hna ya ḥabibati, presque kemmelt, mazal-iyi ɣir cwiya. Hada lkemmiya bark i bqat-li, nkemmlha. U ونكمل. هنايا كما قلت لكم درت حفر صغيرة، درت خط، وبعد درت حفر. الحفر هذيك باش تدخل شوية في التربة هذيك الحبة تاع البطاطا وما تطلعش لفوق، خاطر لو كان نخليها فوق كي يضرب، كي ينزل المطر، تطفو فوق التربة. Donc لازم نغطوها مليح بكمية لاباس بها بالتراب، وهكذا كما راكم تشوفوا. ومن بعد نديرو لها السماد، U Rebbi yesqiha من فوق إن شاء الله. وإن شاء الله تربح البطاطا تاع هذا العام. Atan, c'est bon, selkeɣ, إن شاء الله kan ad terbeḥ, init-d amin. إن شاء الله ya Rebbi, leɛtab-iw neɣ leɛtab-nneɣ ur yettruḥ ara kan akkagi, wa ad nɣellet leɛtab-nneɣ. Voilà. Tura mi kfiɣ, ruḥeɣ-d ar temɣart-iw, ad neqqim ciṭuḥ. حبيباتي، هاوليك الفيديو تاع اليوم، إن شاء الله استمتعتم، إن شاء الله أفدتكم. إلا عندكم أسئلة خليوها لي في التعليقات، نجاوبكم بكل فرح وسرور. نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo nniḍen إن شاء الله. Bye bye.